thaij. Hnub no yog lub rau hli vas thib plaub os lawm. Hnub no es kuv tuaj cog khoom tais tuaj ywg tuaj rau chiv rau cov niag kua txob, niag taub tej nyuag ub nyuag no es. Seb puas hlo zoo no. Tuaj khwv khwv ua tau zoo lawm. Tuaj ua, qhov no ntawd yog kuv qhov na. Qhov tom no yog Hmoob li es tuaj teb ntawd. Tsam no yuav tsaus ntuj nawb, tsam no yog 6 moos los 7 moos ntawd ntag. Ces kuv thaij kuv cov teb kuv nyuam qhuav tuaj ua ces zoo no na. Hnub kuv mam rov qab tuaj thaij seb kuv cov teb zoo li cas os. Yuav poob qho es tuaj thaij na. Lawv cov ces twb ntsuab teb lawv xub cog, ces lawv cov twb ntsuab teb tas os. Peb lawv cov ib tug niam laus ntawm no nws li, nws xub xub cog ces nws cov kua txob twb pib ntsuab na. Kuv cov ces tsam av liab ploog. Kuv cov ces tseem zoo li no xwb, qhov pem toj no kuv qhov, qhov nram hav fab zog tom no, kua txob tuaj ua dog dig no, ciaj ua dog dig no, no tseem yog tus niam ib tug viv ncaus li na. Ub, twb mus tsev thiab. Tsev xyov puas pom qhav na, hnub ci ci es kuv pom tsis tshua qhav. Qhov no yog ib tug niam tais li na. Ces nws cov nws xub cog ces nws cov twb loj loj lawm os. Kuv cov ces kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv tsis tau cog no ces kuv cog lig lig na, kuv tuaj cog tas no xwb na hos. Lawv cov no lawv xub cog lawm ces lawv cov twb ciaj ciaj twb hlav ntsuab ntsuab los no lawm. Kuv cov ces tseem zoo li no xwb. Ib tsoom phooj ywg, nyuaj siab es tsis qab siab tuaj ua nawb. Kuv tuaj ua raj ncas xwb, tuaj qhov tus qhov tus xwb. Ntawm no na, kab av tseem liab ploog ces yog kuv kab os. Kuv li, kab no yog kuv li, kuv tuaj cog lig lig. Es kuv cov nyuam qhuav tuaj ua dog dig ho lawv, lawv tom no ces lawv twb xub tuaj cog ces lawv cov twb ntsuab teb tag no na. Lawv cog taub, taub twb loj lawm, twb pib phem nplooj lawm. Kuv ces kuv cog dib ces dib nyuam qhuav tuaj xwb, qhuav ntoj av xwb. Qhov nram hav no, kuv ntsuab nram hav no yog kuv cog taum, ces taum kuj tuaj sai thiab, taum hlab tsho na, taum hlab tsho ces kuj tuaj sai thiab. Kuv cov taum no, lawv cov tom no lawv cog taum hlab tsho ib yam thiab, lawv cog taum dub thiab, lawv cov twb ciaj tag lawm. Lawv cov ciaj ciaj lawm. Kuv cov ces tseem ntsuab, tseem liab ploog, lawv cov ces twb pib ntsuab teb tas na. Ces kuv thiaj li coj los thaij tso no peb saib. Es hnub twb hlauv qhov lawm lawm, mus tsev, lawv cov lawv xub cog no, lawv cov taum cov zaub twb ciaj tag, twb ntsuab teb tas, dib twb ciaj tag ntsuab tas na. Tshuav kuv tib leeg li es kuv muaj kev nyuaj siab lawm ces kuv tsis qab siab tuaj ua kuv li, kuv li thiaj li tseem liab ploog ho lawm. Lawv cov ces lawv nag tu nrho, xa no tu nrho xwb ces lawv twb tuaj cog tas na. Tu nrho kiag xwb ces zoo laij ces lawv twb tuaj muab laij, lawv twb muab cog ces Xeem no tu nrho ces lawv cog ces lawv cov twb ciaj ciaj los. Twb zoo no lawv cog paj, paj ciaj zoo kawg, lawv cog paj, paj twb tuaj tuaj lawm. Kuv ces xyoo no kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv tsis qab siab ua dab tsi li os lawm, kuv lam cog pov rau teb xwb es kuv twb ua tsis tau li os lawm. Kuv nrog tej ua teb kuv lam nrog luag ua xwb os. Tsis ua los yuav noj es lam ua pov rau hauv xwb es xyov nws zoo li cas na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, tu siab kawg nkaus li os. Tsis qab siab ua noj ua haus li lawm os lawm. Es ua li no xwb, ces peb mam ho sib ntsib, peb mam ho sib cuag dua. Hnub yuav hluas qhov tiag tiag li os lawm. Es nyob zoo nej nawb.